Son günlerde solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığında büyük bir artış var ve buna bağlı olarak da hastalarım öksürükle bana geliyor. Ve pek çok hastamda şöyle bir soruyla karşılaşıyorum. Hocam benim öksürüğüm devam ediyor. Hastalık geçirdim, enfeksiyon geçirdim, biraz düzeldim ama öksürüğüm geçmedi diyor. Acaba bu öksürük alerjik bir öksürük mü yoksa enfeksiyona bağlı bir öksürük mü şeklinde bir soruyla geliyor. Hakikaten biz de hastayla karşılaştığımızda bu sorunun cevabını araştırıyoruz. Çünkü enfeksiyonla ilişkili, akut enfeksiyonla ilişkili öksürükler genelde 3-5 gün içerisinde iyileşir. Yani semptomlarla beraber ateşiniz düştüğünde, boğaz ağrınız geçtiğinde, işte hapşırmanız veya kırıklığınız, halsizliğiniz düzeldiğinde öksürüğün de geçmesi gerekir. Eğer bir öksürük uzun sürüyorsa, haftalarca sürüyorsa ve özellikle de biraz iyileştikten sonra tekrar ikinci bir atak şeklinde başlıyorsa genelde burada hava yollarınızda aşırı bir duyarlılık ve enfeksiyonun o duyarlılığı tetiklemesiyle ortaya çıkan inatçı öksürük söz konusudur ve bu öksürüklerin altında çoğu zaman alerjik bir durum olabilir. Yani hakikaten bu uzayan öksürükler veya ikincil atak şeklinde enfeksiyondan sonra ortaya çıkan öksürüklerde solunum yollarıyla ilgili bir alerjik duyarlılık, bir atopi, bir solunum yolu alerjisi, alerjik nezle gibi ya da astım gibi ya da alerjik bronşit gibi bir durum söz konusu olabilir. Tabii bunun da araştırılması ve ona uygun tedavilerin yapılması gerekiyor. Boş yere yeniden antibiyotik kullanmak, yeniden enfeksiyonla ilgili grip ilaçlarını almanın burada bir faydası olmayacaktır. Bu ayrımın yapılması önem arz ediyor.